Khuyamasi, runas kunan tiempo kawsaspa kanku angustiapi. Kay apasan uj jatun llakiyman, estresman, cuerponkuta umankuta nanachispa, chantapis desesperacionpi kawsayta. Paykuna tantaspa llakiyninkuta mana nimata ruway atispa, saqesqas, mana nipi yuyarinkuchu, urmasqas, mana kallpayuq kawsasanku. Paykunapaq Diosninchik uj promesata qhelqasqata saqerqa kay libro de Segunda de Corintios capítulo 4 versículos 8 y 9pi, maychus niwanchik: Llakisqa pero mana desesperasqachu, saqesqa pero mana qonqasqachu, urmasqa pero mana p'akisqachu. Diosninchik hatun munakuyninwan mana saqesonqachu, khuyamasi, nitaq haywasonqachu uj hatun llakiyta, pay yanapasonqa. Sapa día tarispa kanchik kallpata kay Diospaq palabranpi ñawpaqman rinapaq kawsayninchikpaq. Bendiciones.